Ja, bitte. Dor is en junge Fro, ne? De schufft mit hör Rad. Un hett achtern op Gepäckdreger twee Sacken. Ja. Un in de een Sack is en Gatt un dor fallen heel Tieten 2-Euro-Stücken ut. Un mit mal kummt Gendarms un hollen hör an. Aha. Un seggen an hör: Junge Fro, Se verlesen heel Tieten 2-Euro-Stücken. Oh nee, seggt de Fro, denn mutt ik nu ja de heel Padd torügg un dat Geld weer insammeln. Nee, seggt de Gendarm, nu vertellen S' uns man eerst, wo kummt dat Geld her? Hebben S' dat irgendwo klaut? Nee, seggt de Fro, dat heff ik neet klaut. Weten S', dat is so. Ik wahn direkt an Footballstadion. Un de oll Mannlü, de gaht dauernd bi mi in Tuun an 't Miegen. Un nu heff ik mi dor mal henstellt mit Heegscheer un heff seggt, entweder 2 Euro oder dat Ding is of. Och, sä de Gendarm, dat is en gode Idee. Denn is de anner Sack ok vull mit 2-Euro-Stücken, wa? Nee, seggt de Fro, irgendwo mutt ik ja mit dat Schiet hen, will ja neet jeder 2 Euro betahlen, ne? Och nee. Schnipp, schnapp, schnippel of. Ja. Oh.